E allora, che ha detto tua moglie che steva venendo qua? Eh, e che deve dire? Che vuole la casa tutta per lei. È la solita canzone. Oh. State parlando di canzone? Sì, Bernardino, stiamo parlando delle canzoni che canta mia moglie. Io vi metto che canzone antica, zappatore. Io sono frato, frate e non mi può cacciare. Eh. Bernardino, non fa così, io sono opata, opata e non mi può cacciare. Oh, padre, frate, sembra un parente. Quello è tutto per stabilire un principio. È chiaro, no? Eh, va bene, eh? Bernardi, va a aprire la televisione, va, sta facendo Topolino, va. No, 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 già l'ho visto, non ci capito niente. Perché deve essere un topolino troppo impegnato. E con i miei Simpson. Va bene, allora va a aprire un'altra cosa, la bandiera rossa, va. Non la faccio la bandiera rossa, no, no, non sai. Ma perché? Non posso stare poco qua? No signor, noi dobbiamo parlare. Eh, Ma in questa casa c'è da parlare sempre. Ma se noi non parliamo, Eh. la casa non cammina. Perché quando parlate voi la casa cammina? Vabbè, ma mantengo, ci andiamo il trono, allora. Ok, eh. Vabbè, eh, ci capiti, eh? Bernardi vuoi stare qua? Eh. Sì? Allora mettiti qua, oi. Gioca che barchetelle, sediti sulla poltrona e non fiatare. Tutto il tempo che parla. Piace a morire allora. Ma ci fai parlare, santo Dio! Eh. C'ha da dice però, Geppino è più cattolico di tutti quanti. Dice sempre santi Dio, santi Dio. Eh, Allora- Chi sa da parlare, chi sa, sa da parlare, che sa da parlare c'è, mi da c'è, io che sa da parlare. Io mangio a dire, fatemi. Ma, ma che stai dicendo? eh? Che stai dicendo? Niente, sto parlando io, io mi capisco io. Ah, eh, sai che belli ragionamenti che ti fai tu, Eh, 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 tu. Eh, allora, dici, Dunque, magari, eh, Sì. l'avvocato. l'avvocato. Eh, dice che vado all'avvocato. Vabbè, E come dice a me l'avvocato? che ti dici? Io piglio papietto e le dico, ne signor avvocato. Sentite a me, non lo mettete scuola. Che se la prima parte è zappatore per Eh? No, Bernardino, non devi parlare, non devi intervenire. Vabbè, ah, scusi, scusi, eh, mi credi che è la canzone, scusi. E allora, E allora, pure voi. Ho detto pure voi, signor avvocato, come mia moglie disgraziata. Che sono due anni, due! Che non scrivono riga a casa tua. Io, eh, o padre, ma... gli abbiamo detto che non devi intervenire. Ah, scusi, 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 scusa, scusa. Eh, scusa, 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 scusa. Scusa qua. Vedete, scusa qua. Eh, A me fobbici, mo scuso tutte cose. Scusa qua, scusa qua. Nasa, mi hanno fatto per forza. Dicete un'altra cosa. E allora, e allora magari. Allora tu capisci che quando lei se n'è andata, eh. per me Eh. è stato. Ah sì, ma sì, diciamo, è stato un felicissimo giorno. Non signore! Che? Dice così! Che cosa? Dice felicissima sera! A tutti questi signori un croatta! No, Maronna, Maronna, Maronna! Ma Maronna non dice proprio! Nasa! Nasa! Ha stato un guaio a tutta qua! Bernardi, scinava pa Non la sa! Scinava pa Non la sa! Ma Scinna! Ma siete un'altra cosa, siete male chiare! Vabbè. Fu solo mio, sai? Sì, sì. Fu solo mio! Bernardi ti sta zitto. E sai, no, eh, Avanti. felicissimo giorno! No! Io ti fui le sera, fa! Allora, sta massa di Giacchino, che non è essa, è la mamma. La mamma! La mamma. La mamma! La mamma ha raugliato in doscianno di figlio mi bene, mi asci conmigo, e là come te Guardate là, guarda. Eh. Un rossello in capo, si mette, smettila, finiscila un poco. Eh, ma- Oh. Andiamo bene. E ma sa mi hanno fatto E prima si apre, Stai zitto. E beh, ci tu mauri tu. Allora, io l'altro giorno, quando sono scesa, Ah, coppa uscire a barra. No, mo le ha fornito. No, no, ah, mamma! 'A mamma scenneva 'a coppa 'o sciaraballo! Bernardi smettila, finiscila, smettila, finiscila, smettila, finiscila! E chesta è una canzone che non ci azzecca niente con quello. Smettila, finiscila era un rock and rock. Che è? E poi smettila, finiscila, smettila, finiscila. Non ci azzecca mo con zappatore. Ti stai zitto, o no? Vabbè, ma siete come la vuoi tu, eh? Sono gente che Allora, che stai che facendo? buona a mettere i sbagli. Dunque, allora, io l'altro giorno, quando sono scesa a Coppo Sciarabal... E? Mo l'è venuto a No, mente. no, signore, mi hai fatto sbagliare! No, non si, ti è venuto a mente. Ma che cosa mi è venuto a mente? Stai zitto! Oh, dunque, io l'altro giorno, quando sono scesa per andare in ospedale, ho visto la mamma, qua sotto palazzo, che veniva qui proprio per mettere zizzare fra di noi. Ah, e quello fa sempre questo. Sì, sì, Io poi alla fine diciamoci la verità, magari sì. Sì, ha già fatto qualche cofecchio. tante coficchie, non ne parliamo. Sì, ma sono un faticatore. Magari tu lo sai, io non l'ho già fatta manca mai niente. E questo ti fa onore. A te noi chiedo. E basta così. Sto finale. Ma come vai sotto la mano? Noi te voi. Ah, A te noi ti bacio. Però, ma come si può fare? Come si può fare? Quella a scuola non si imparava niente. Zappatora sa tutta cosa. Oh, state zitto. Oh. Ah, Magari. Magari io a mia moglie non la voglio vedere più. Come? Ma mia figlia. Mia figlia deve venire ad abitare qua con noi. No, come si fa? Quello tua moglie se viene qua viene a fare una scenata. Noi che diciamo alla gente? Questa ragazza che sta in casa chi è? Chi è? Chi sono? Il assaggero. Che sono un parente e non mi può cacciare. Bernardi, Bernardi, oh Frate, frate, sono frate e non mi può cacciare. No, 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 ba, basta. Eh, Bernardi, l'abbiamo capito, l'abbiamo capito. Vada a aprire la televisione, va, stanno facendo le canzoni. cosa diciate? Stanno facendo le canzoni moderne. Eh. Permette che è canzone antica, zappatore, sono frate, frate E non mi può cacciare!